Shi ŋmɛnɛ, mi Afroso Agyemang. Correct. Mi Nii Doctor Ayi Bonte, the one and only. Mɔ ko bɛ sɛɛ dɔŋŋ. Mɔ ko kwraa bɛ. President of Gbese Traditional Area. President. And president of Gbese Traditional Area. Correct. Enɛ sɛɛ, misumɔɔ ni wɔkɛha wɔmaŋnyɛyelɔ. Yes. Kɛtsɔ wɔ regional minister, kɛ MP, kɛ mayor, wɔkɛtsɔ amɛnɔ, ni sɛɛ wɔ president, John Dramani Mahama. Correct. Sɛɛ nɛɛ ni misumɔɔ ni mikɛha lɛ ji, ehiɛ akakpa Ga maŋ nɔ. Correct. Ehiɛ akakpa Ga maŋ nɔ. Nɔ ni pɔtɛɛ ni ekɛɛ Gamɛi. Wɔyɛ 33 constituency. Yes. Ni wɔ win 31 constituency. Nɔ ni yɔɔ nɛɛ, miitao ni mahe lɛ shi. Miihe lɛ shi. Kɛ ehiɛ kpa nɔ, akɛ kɛ eba Ga shikpɔŋ ji akɛbaha wɔ. Migbu jɛmɛ, mima nɔ, miha lɛ. Correct. Ga shikpɔŋ etɔ wɔniimɛi. Yes. Amɛkɛ amɛla bakpɔŋ. Yes. Ni nɔ ni yɔɔ mli ji, blɔfomɛi balaka amɛ. Amɛya amɛwoji amli. 1875. Yes. That is the colonial area. Colonial area. Jeee Ghana. Ni ŋmɛnɛ, wɔshikpɔŋ ji fɛɛ tee. Kɛ mɛnɛ ba, ekɛɛ government land. Kɛ mɛnɛ tee, ekɛɛ government land. Afi nɛɛ wɔkpɛlɛɛɛ government land dɔŋŋ. Wɔkpɛlɛɛɛ government land dɔŋŋ. Maŋtsɛmɛi ni yɛ mɔbɔ. Ota sɛɛ nɔ. Nɔ ko yaa, nɔ ko baaa. Gbekɛ bibioo baaba, ekɛɛ government land. Kɛ mɛnɛ tee, ekɛɛ government land. Bianɛ, wɔsumɔɔ ni amɛgu. Enɛ hu ya Minister of Lands. Agba, onyiɛ wolo nɛɛ tsɛ atsake wolo lɛ hiɛ. No wɔkpa fai. Ni shi wɔnɛ wɔ, wɔnyiɛ kpako nɔ. Ekɛtsu nii, wɔŋkai lɛ akɛ wɔbɛ government land dɔŋŋ. Colonial land wɔyɔɔ. Amɛkɔ amɛwoji amli. Amɛha hiɛmɛiji lɛ nɔ ko. Blɔfomɛi laka hiɛmɛiji lɛ ni amɛhe shikpɔŋ ji amli, atsɔmɔ amɛnine naa he. Ahako wɔ nɔ ko up to date. Ni ŋmɛnɛ afee lɛ government land. Kɛ otee mɛnɛ kɛɛ government land. Atsi kɛtee, atsi kɛba, nakai sɔŋŋ afeɔ. No bianɛ, wɔtaoɔ wɔwo wɔmaŋnyɛyelɔ, wɔwo etoi nɔ, ni ewo ehe nɔ eha wɔ. Agbɛnɛ kɛ nitsumɔ kpakpa ni amɛmiitsu. Akɛ 2nd July. 2nd July. 24 economy lɛ, abaa launch. No hewɔ, wɔbii, mɔ fɛɛ mɔ kɛyawo mli. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, wɔkɛyawo mli. Ni wɔwo maŋ nɔ. Enɛ sɛɛ nitsumɔ jeee mɔ kome nɔ ni. Jeee John Dramani nɔ ni. Wɔ fɛɛ wɔnɔ ni. No hewɔ esɛɛ ni esa ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewala awo mli. Ni wɔtswa maŋ wɔma shi. Nyɛkwɛa ŋmɛnɛ dɔla eba shi. Ni yɛ mɔ kɛ yeli shi eba shi lolo. Nakai nɔŋŋ ebaatsake nitsumɔ fɛɛ. Wɔtsɛ, His Excellency John Dramani Mahama, eji anɔkwafo ni kɛ eye egbɛi amli lɛ, eyeɔ ewiemɔ nɔ. Eji maŋ hiɛnyiɛlɔ ko ni kɛ ekɛɛ nɔ ko lɛ, efeɔ, eye ehe odase dã. No hewɔ atsɛɔ lɛ Afeeko Dã. Ewo wɔ shi akɛ kɛ Nyɔŋmɔ afee lɛ duromɔ ni eye president lɛ, nakai ŋshɔ ni aŋaa awoɔ wɔ canoe fishermen nɛɛ, ebaafo mli, ebaafee sure akɛ nakai ŋamɔ aŋaaa dɔŋŋ. Ekɛɛ ebaafee sure akɛ blɔfomɛi kɛ mɛi ni nyiɛ vessels wuji lɛ, ni amɛkɛyaa nu lɛ mli, ni amɛyaloɔ loo kpakpai fɛɛ yɛ nu lɛ mli lɛ, ebaaŋa eha amɛ moŋ, koni wɔ canoe fishermen nɛɛ, wɔnyɛ wɔhe nakai loo, ni eko aba, ni wɔnyɛ wɔkɛye Hɔmɔwɔ, koni eha ni miishɛɛ aba maŋ mli. Jeee no pɛ, shi wɔnu Nii Gbese gbɛi, Nii Gbese eye egbɛi amli, ni ebi koni shiwoo fɛɛ ni wɔtsɛ ewo lɛ, eye nɔ. Midamɔ biɛ, miwo lɛ shi akɛ wɔtsɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni ekɛŋmɛ tsɛmɛi ahiɛ, Nyɔŋmɔ baafee lɛ dromɔ, ni ebaafee, ni ebaaba mli.